kipatti tällä. Mä tähkiä ilo, että päälle. Mulla on niin ihana rahulli käsi, että mä teen yksikin millä. Ja yksikin kuidas. Mä en sinne. Mä en vaatta niitä. Aga kes vaatab, siis palun. Minu jaoks on lihtne. Mina saan oma kultuuri säilitada edasi kanda. Ja ma arvan, et see on kokkuvõttes on sellest kasu tervel Eestile. Üldiselt tuleb ikka elada selle kanti kategoorilise imperatiivi järgi. Tuleb ise kehastada seda muutust, mis tahaks, et kõigi inimeste elus nagu kehastuks. Ja sama meelt, et naerata ja ole kiida inimest ja ära ainult laida. Ja. Mina püüan ka vähem mõlakas olla. Esimese teepärast peale. Need samad, kes just ära lähevad, et nad ikkagi selle sama rohujuure tasandil leiaksid tee tagasi. Meil peab ka jääma tunne, et neid oodatakse siia. Ja mitte keegi kisi, et miks te ikka sealt Austraaliast taate ära? Üks asi on ära minek. Taate veel kellegi kaasa tulla. Aga see tunne jääks neile sisse, et neid oodatakse siia ikkagi tagasi. Mulle selles mõttes meeldis Toomase mõte, et maailmavaated võiksid olla selgemad. Ma tunnen ka, et need piirid on täiesti hägustunud viimastel aastatel ja see on võimul püsimise eesmärgil selgelt juhtunud. Reedel oli mul juhus, kus ma räppinus täiesti üsna edumeelse endise kehalise kasvatuse õpetajaga juhtsin rääkima, et kõik erakonnad on ühesugused. Ma ütlesin, et ikkagi erakonnad esindavad erinevaid maailmavaateid ja ta ütles, et mis mõttes, et ta ei saa küll sellest aru, et kus need erinevused tulevad, siis ma ütlesin, et hästi. See on nüüd, et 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 see on